Ada paket apaan nih? Yuk kita buka yuk. Ayo. Wow, wow, masak-masakan. Ini kompornya. Ini buat nasi. Ini yang buat masaknya. Nah, ini buat Ini yang telur. telur-teloran, buat ulekan. Ini buat potong-potong. Ini buat makan. Ini buat manggang. Ini yang buat ngerus. Ini yang buat ngeluk. Ini yang buat soek. Ini yang buat suek-suek. Ini yang buat angkat minyak. Ini yang buat angkat minyak. Bukan angkat minyak, Makanan. angkat gorengan. Ini buat Angkat gorengan. Ini buat angkat gorengan. ini buat angkat gorengan. Yuk kita buka kompornya. Hayo. Gak usah, gak bisa. Udah aku bilang, tuh bisa. Cowok tuh bisa semuanya. Aduh panas, Yumete. Panas. Ini panas cuy. Astaga, sekali. Wow. Wow. Bisa dibuka.